Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sadaqallahul azim. Wa qala Ibnu Athaillah fil Kitabil Hikam, min alamatir rajhi fin nihayah ar-ruju'u ilallahi fil bidayah. Para hadirin dan hadirah, kaum muslimin dan muslimat, para guru dan para orang tua kami yang kami muliakan. Adapun pada subuh yang berbahagia ini, sambil kita duduk dalam masjid meniatkan iktikaf, izinkan kepada kami untuk menyampaikan sedikit mau'izah, adapun yang menjadi judul mau'izah pada subuh yang berbahagia ini ialah sebahagian daripada tanda-tanda orang yang mendapat kelulusan atau kemenangan adalah kembalinya kepada Allah di awal pekerjaannya. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sebahagian banyak daripada kita ada yang mendapat kelulusan atau kemenangan dikala kita melakukan suatu pekerjaan dalam bentuk ibadah. Ada juga sebahagian daripada geutanyoe mendapatkan kegagalan di dalam geutanyoe melakukan perbuatan atau melakukan ibadah. Apabila geutanyoe tinjau dari kacamata agama yang menentukan geutanyoe mendapat kemenangan yang hakiki atau kelulusan yang hakiki di dalam geutanyoe melakukan pekerjaan adalah ditentukan oleh dasar modal di dalam geutanyoe melakukan pekerjaan. Di mana dalam hadis Rasulullah disebutkan, "Innamal a'malu binniyat," bahwasanya segala perbuatan itu tergantung kepada niat. "Wa innama likulli mri'im ma nawa," dan bahwasanya apapun yang kita niatkan itu tergantung kepada yang kita tentukan. Tergantung kepada niat, tergantung kepada awal permulaan start daripada yang kita mulakan. Berkenaan tentang demikian, Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, beliau mengatakan, "Min alamatil rajhi fin nihayah ar-ruju'u ilallahi fil bidayah." Sebahagian daripada tanda-tanda geutanyoe mendapatkan kemenangan atau kelulusan di akhir pekerjaan geutanyoe. Geutanyoe berada di puncak pekerjaan geutanyoe. Geutanyoe berada di puncak perjalanan geutanyoe. Nah, apakah kita lulus atau tidak lulus? Apakah kita mendapat kemenangan atau tidak mendapat kemenangan? Cukup sudah kelelahan yang kita dapatkan. Cukup hék ka tapeubuet-buet. Cukup banyakkah harta nyang takorbankan? Cukup banyakkah teunaga nyang takeuluarkan? Sangat banyak pikiran yang kita curahkan, upaya kita lakukan, usaha kita lakukan, semua telah kita lakukan. Bertahun-tahun kita kerjakan, puluhan tahun kita lakukan dan kita tunggu. Peu kheueh nyang tapeubuet nyan lulus? Peu kheueh nyang geutanyoe peubuet nyan mendapat kemenangan? Maka dia punya indikasi, na tanda. Taneuk kalon rot teuh tanda jih. Taneuk kalon oleh droe keudroe teuh. Orang lain tidak bisa melihat. Karena yang namanya kemenangan itu antara lain adalah kelulusan. Sifatnya batiniah, han deuh ikalon lé gob, teusöm lam até. Apakah kita menang atau tidak, itu punya tanda. Sekurang-kurangnya tanda untuk diri kita sendiri, agar kita bisa melihat tanda itu. Nah, tandanya itu adalah ar-ruju'u ilallahi fil bidayah. Kita kembali kepada Allah di awal pekerjaan kita. Hana putôh hubungan antara buet nyang awai dengan buet nyang akhé yang disatukan oleh niat awal. Niat awal kita bagaimana? Maka di akhir pun itu akan kekal, niatnya akan ada. Hana berubah. Niat di awal sesuai dengan niat yang akhir. Kalau nawaitunya di awal baik, di akhirnya pun akan baik. Kalau nawaitu kita pada awalnya lillahi ta'ala, karena Allah, di akhirnya pun demikian. Dikala ka meugeusé, maka kita punya pegangan dasar kembali kepada Allah. Dikala sudah melenceng, kembali kepada Allah. Itulah tanda yang membuat kita menang di akhir perjuangan geutanyoe. Itulah tanda yang membuat kita lulus di akhir ujian geutanyoe. Karena ujian kita berbagai macam yang kita hadapi. Cobaan berbagai macam. Rintangan berbagai macam. Dengan kembali kepada Allah sesuai dengan niat dasar, maka tandanya geutanyoe mendapat kemenangan, kelulusan di akhir pekerjaan geutanyoe. Di antara lain cara kita kembali kepada dasar niat. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Engkau kami sembah, wa iyyaka nasta'in, dan akan Engkau kami mohon pertolongan. Cuman kepada Allah. Hanya Allah yang kita sembah dan hanya Allah tempat kita mohon pertolongan. Pertolongan itu diawali oleh pendekatan. Pendekatan itu akan datang lewat pengabdian. Tidak logika rasanya kita mengatakan menyembah Allah, lôn sembah Allah, tapi kita tidak pernah melakukan pendekatan dengan Allah. Lôn abét, lôn ureuëng nyang jeumot ibadah, selalu lôn gunakan watée lôn kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah, tapi geutanyoe hantom pernah talakukan pendekatan kepada Allah. Tidak dekatnya geutanyoe kepada Allah, tidak disebut geutanyoe sebagai abid. Hana toe ngon Allah, tapi tapeugah lôn ahli ibadah. Lôn ahli taat, tapi hana toe dengan Allah. Pertama, dengan toe kepada Allah, maka disebut geutanyoe dengan abid, ureuëng nyang beribadah. Deungon katoe geutanyoe keupada Allah, barulah geutanyoe tatem lakée tulông, tateujeuet lakée tulông keupada Allah. Logika geutanyoe deungon sesama manusia. Hana peureunah meuturi, hantom tapeugah haba, tidak pernah berkenalan, tidak pernah dekat, hantom toe. Secara batin, secara ilmu sosial, ék tateujeuet lakée bantu, bantuan beugeubi, payah. Semua teumpat, mandum ureuëng nyang talakée bantu alasan jih kana keudeukatan. Teumpat geutanyoe talakée tulông alasan jih kareuna katoe. Deungon alasan ka meuturi, deungon alasan katoe, tateujeuet lah lakée bantu. Neubantu lôn, neutulông lôn, lôn dalam kondisi mudarat, lôn dalam keuadaan peureulée beulanja, lôn dalam keuadaan peureulée peurhatian, lôn dalam keuadaan peureulée peurawatan, lôn dalam keuadaan butuh bantuan. Kareuna keudeukatan, geutanyoe beurani talakée bantu. Teuma awai watée geutanyoe ka hana toe peue han teujeuet lakée bantu, tateujeuet cit. Hana meuturi sama sekali peue hana teujeuet lakée bantu, tateujeuet cit. Pakon tateujeuet lakée bantu dikala geutanyoe hana toe dan hana meuturi? Kareuna ka mudarat. Dikala ka mudarat, siapa pun akan kita mohon pertolongan. Begitu juga halnya dengan Allah. Seubahagian geutanyoe meulakée keupada Allah kareuna faktor keudeukatan, toe that ngon Allah. Kareuna takhadam Allah sabe-sabe, seulalu memenuhi panggilan Allah, hantom alpa bak panggilan Allah, seulalu taseubutkan nama Allah bak lisan geutanyoe. Hadir tiap waktu dikala panggilan memanggil geutanyoe, toe ngon Allah. Watée toe ngon Allah, tameulakée lah keupada Allah. Beurani troh yakin, "Ud'uni astajib lakum," meudoá peugah lé Allah keupada lôn, lôn akan lôn teurimong. Pakon beurani peucaya diri geutanyoe akan geuteurimong doá geutanyoe? Segudang cita-cita yang kita cita-citakan, segudang harapan yang ingin kita gapai, cukup percaya diri nyoe akan geuteurimong lé Allah. Hana mungkin han geuteurimong. Pakon? Jawaban jih karena geutanyoe toe that ngon Allah. Dikala geutanyoe melakukan ibadah toe ngon Allah, percaya diri bahwa peue nyang geutanyoe lakée akan geuteurimong, pakon? Faktor keudekatan. Seubahagian geutanyoe kon lagée nyan. Karena dalam keadaan darurah, ya, istilah jih ureuëng meuratéb karena gempa. Watée ka gempa, teuingat keu Allah, meuratéb teuk. Watée ka darurah, tidak mampu mengandalkan dirinya lagi. Barokon seolah-olah nyan buet lôn hana roh Tuhan. Keberhasilan nyang lôn gapai nyan wab lôn. Kekayaan nyang lôn capai nyan adalah karena usaha lôn. Kesuksesan nyang lôn raih nyan karena usaha jerih payah lôn gadôh hana deuh Tuhan. Meunan saboh kutika han troh ngon kita berencana A, Allah menentukan B, watée nyan teuingat keu Tuhan. Pakon tameulakée bak Allah? Pakon watée nyan tapeurok ie mata? Karena ka darurah, hana pat andalkan diri geutanyoe, sehingga tameulakée lah bak Sang Pencipta Allah. Kita berdoa kepada Allah, nasta'in, memohon pertolongan kepada Allah karena kondisi darurah. Kedua-duanya Allah akan menerima. Kedua-duanya Allah akan mengabul. Pakon? Karena Allah Maha Luas terhadap rezekinya. Allah Maha Pemberi, Allah Maha Pemurah. Tapi itu ada tanda-tandanya. Jadi, gohlom teuntée tieb-tieb boh mamplam óh watée ka kuneng, mandum asoe jih gét hana. Kuneng boh mamplam, tapi dalam jih kadang-kadang brôk. Kuneng boh mamplam, tapi kadang-kadang asoe jih gét. Teuma peureulée tatanda, teuh boh mamplam nyang ka kuneng kulét gét asoe, teuh boh mamplam nyang ka kuneng kulét tapi hana gét asoe. Meunan cit geutanyoe. Geutanyoe nyang meulakée keupada Allah. Tameulakée keupada Allah dalam kondisi dua. Kareuna geutanyoe toe that ngon Allah sabe seulalu takhadam Allah, na nyang tameulakée keupada Allah dalam keuadaan darurat. Bandua nyan geuteurimong lé Allah. Kareuna nyang talakée ata Allah, nyang geujok ata Allah, tapi na tanda. Kiban cara tatanda? Tanda geuteurimong lé Allah, tanda geutanyoe sukses, ar-ruju'u ilallahi fil bidayah, kita kembali kepada Allah di awal urusan kita dulu bagaimana, maka di akhirnya pun demikian. Oleh sebab demikian, salah saboh adab geutanyoe ureuëng mukmin di awal peukeurjaan geutanyoe seulalu taseurtai deungon niat dan doa-doa tertentu. Tuhan ka lheueh geuatô. Mulai dari doa nyang ubeuet, peukeurjaan nyang ubeuet, keupada doa nyang rayeuk dan peukeurjaan nyang rayeuk. Setiap urusan seulalu tameutungkat keupada Allah. Maka, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," hanya Engkau kami sembah dan hanya Engkau tempat kami memohon pertolongan, semua pertolongan itu dilandasi kepada kedekatan. Deungon toe kepada Allah, deungon dekat kepada yang kita mohon pertolongan, maka semua itu akan mudah, semua itu akan sukses dan akan mendapat kelulusan di setiap pekerjaan yang geutanyoe lakukan. Hadirin dan hadirah sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, demikian kiranya nasihat pada subuh yang berbahagia ini hendaknya bermanfaat bagi pribadi kami dan umumnya kepada seluruh para hadirin dan hadirah sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.